Horas ma di hita saluhutna. Andorang so tatangihon hata ni Tuhanta, jumolo ma hita martangiang. Sondang sian Debata hatiuron sian ginjang, baen ture sondangi ma rohanami asa sonang, laho manjalo hangoluan pinatupami, o Tuhan. Amen. Hata ni Tuhanta na gabe renungan di ari sadari on, ari Rabu, 24 bulan Juni taon 2026, i ma na tarsurat di Epesus bindu 3 ayat 20. Alai tarpatupa Ibana do andul lumobi sian na tapangido manang tapingkiri, hombar tu hagogoon na mangkorhon di bagasan hita. I ma hata ni Tuhanta, ndang hadodoan huaso ni Debata. Hamu na angka dongan, tangiang i ma mangkatai dohot Debata. Di bagasan tangiang do angka na porsea i mandok mauliate, mangido dohot patolhashon na di bagasan rohana. Nang songon i ma si Paulus parsidohot manangiangkon ruasna tu Debata. Adong tolu unok ni tangiang. Na parjolo, asa togu marurat haporseaon di bagasan Kristus. Na paduahon, asa dialusi jala diantusi ganjang, bidang dohot bagas dohot timbona huaso ni Debata. Na patoluhon, asa sahat hagogok ni Debata. Lapatanna, martangiang ndang holan mangido. Alai lobi dope pangantusion ni tangiang, i ma asa dipatogu haporseaonta, asa tatanda bagas balga ni huaso ni Debata, asa tarida hagogok ni Debata di bagasan dirinta. Godangan do halak di tingki martangiang naeng pintor maralus nian tangiangna hombar tu na pinangido ni rohana tu Debata. Alai marhite turpuk on, ndang dos pingkiranta dohot pingkiran ni Debata. Nasa na tapangido i ndang pintor dilehon Debata, boasa? Lobi umbotoan do Debata di dirinta. I do umbahen didok, alai tarpatupa Ibana do andul lumobi sian na tapangido manang na tapingkiri, hombar tu hagogoon na mangkorhon di bagasan hita. Lapatanna, huaso ni Debata lobi andul sian angka tangiang nang pingkiranta. Tarpatupa Debata do lobi sian na tapingkiri, lobi sian na tapangido. Jala tarpatupa Ibana do, jala diboto Debata do na so hea dope tapangido nang tapingkiri. Marhuaso do Debata mangalehon dia na rumingkot sian na ringkot. Molo adong do Tuhanta na marhuaso, ndang porlu hita mabiar bobonosan di ngolunta. Ndang tarbahen pingkiranta laho mangantusi balga ni huaso ni Debata. Amen. Ale Tuhan, luo ma hami mangido, jala urupi hami, tangihon ma nang angka pangidoan.